Meninggalnya legenda basket Kobe Bryant menimbulkan duka mendalam bagi orang-orang terdekatnya, khususnya para fansnya. Salah satunya datang dari penyanyi pop asal Amerika Serikat, Brian McKnight. Pelantun lagu One Last Cry ini menciptakan lagu berjudul Can't Say Goodbye yang akan masuk pada albumnya mendatang. McKnight mengaku selalu jadi penggemar pebasket dari tim LA Lakers itu. Namun ia juga mengingat Kobe Bryant pernah membantu salah satu lagunya, Hold Me, yang dirilis pada 1998. Salah satu lirik dalam lagu Can't Say Goodbye bercerita tentang rasa kehilangan yang begitu besar. Someone like you comes only once in a lifetime. I miss you.